Hari uwabajije ati: "Abasirikare b'igihugu ca Kongo babashira ku rugero rw'umunani mu bisirikare bikomeye muri Afrika," ati "mugabo igihugu c'u Rwanda ntikivugwa, na M23 ntibayivuga," ati "mugabo kikaca bibananira gufashanya gucungira amahoro n'umutekano kwa ruko Uburundi." Ico gihugu kiri biboneka ko kiri mu bifise ibisirikare bikomeye muri Afurika. Ukaja wumva ngo M23 yabafatanya ahantu, muga tukabona mu raporo ati M23 bugifashwa n'u Rwanda, mugabo u Rwanda ugasanga nta no muri classement ntibuzamwo. Nabona cyane mbaza nti: "Mbega burya u Burundi ntituzaba dusanga turi duheka abatisimbiza mu gihe tuja gufasha abantu, mugabo bakaguma bafatana ahantu?" Bon, ico kibazo nokikwishura nkuko ntokikwishura, kuko ntikiraba cyane cyane igisirikare cacu. Mugabo gufashanya kw'ibisirikare turazi ico bimaze. Navuze yuko twagiye muri Kongo kubera Kongo yavyemeye, kandi natwe twabona yuko bikenewe, kandi noneho biranagaragara yuko tutagiriye yose, kandi namwebwe murabibona yuko mugenda ijoro, mugenda hose atangorane, ubuya muri degemvye. Kuba rero Kongo bayishira kuri urwo rugero, ati muga ntishobora gufata aho ifata ngo igumye vya M23 n'u Rwanda, je sinashaka kuvyinjiramwo, kuko politike y'ibindi bihugu ibijanye n'umutekano n'iki, ivyo vyovuga abo vyega. Eka na Kongo nyene irafise igisirikare cyayo, kirafise umuvugizi. Ico mukibajije abo vyega vyoba vyiza, hako jewe nzwa kuvuga ingene ibindi bisirikare vy'ibihugu duhana imbibe na cane cane bitunganijwe. Mugabo ico dukora twebwe gusa nuko tuzi yuko dufatanije n'abasirikare b'igihugu ca Kongo bigenda neza, kandi umwe umwe wese hajya arafise impano. Hambavu yo gukomera no gukomeza ibigwanisho, urafise impano. Ivyo bapima rero baravye, no hava nsigura vyinshi vya gisirikare ku mugaca mu vyandika. Mugarika ngarukirize ngaha, ariko kimwe gusa mwomye yuko ibisirikare bafise ingene babiharura ingene bikomeye. Hanyuma nabo mwavuze yuko atarugero babashizeko, ubiravye neza ndibaza yuko ruhari, mugabo sivyo twatuzanye uno munsi. Gusa ni ukumenya yuko ingabo zacu zikoranye n'iz'igihugu ca Kongo ziriko zirakora vyiza, kandi amahoro n'umutekano vuba bizotsimbatara bikagaruka, abakongomani bakidegemvya, abarundi bakidegemvya, eka mbere n'abanyarwanda bakidegemvya. Kubera iki? Hanyuma amahoro n'umutekano bikagaruka mu karere atangorane, atakurinda kuvuga ngo jinishe igihumbi n'igihumbi agize kwica. Ntaco bizana, ndagarukanye ndabisubiyemwo, ntaco bizana ku nyungu, ahubwo ahanini ni ukugarukana umutekano w'abawukeneye ata bintu vyinshi vyononekaye.